Ymweld â Chaergybi, cyngor ar bopeth. Cyfarwyddiadau ar gasglu pecyn prawf hif unffordd Covid-19. Cyrhaeddwch y swyddfa ar amser eich apwyntiad os gwelwch yn dda. Gellir trefnu apwyntiad am becyn prawf LFT drwy alw dim 14 dim 7 762 278. Cnociwch ar y drws a disgwyliwch i gael eich gadael i mewn. Bydd gofyn i chi wisgo masg, oni bai eich bod wedi eithro'n feddygol. Ar ôl i chi gerdded i fewn, mae yno hylif di-heintio dwylo i chi ddefnyddio, a masgiau os nad ydych chi wedi dod ag un gyda chi. Bydd eich pecyn prawf lif unffordd ar gael i'w gasglu gyda cyswllt lleiaf bosib o'r derbynfa ger y fynedfa. Ymweld â swyddfeydd cyngor ar bopeth. Os ydych angen unrhyw cyngor bellach, byddwch yn cael eich arwain i dderbynfa fawr gan ddilyn ar arwyddion ar y llawr. Bydd eich tymheredd yn cael ei gymryd cyn i chi fynd draw i'r brif dderbynfa, a bydd gofyn i chi gyflwyno eich manylion ar gyfer y system profi ac olrain. Mae cadeiriau wedi osod i sicrhau pellter cymdeithasol, a bydd ymgynghorydd yn eich gweld o ardal tu ôl i sgrin.